Tenga wa nihana laŵa pade. Lamahedo yaŵa mege. Ba lö sala-salagu. Ba Ama Sifani da lö salagu khöu. Ba falukha ita dania towagu. Böi fakhe förögi na fatezu. Ya'odo tangan kosong na famai. Ba tomi anggota aman. Ba ua khö Ama Helmi, hati-hati ö. Latörö baho. Ae ba hagu tou. Ladi salagu ba anggota aman. Böi si mane da'ö. Hati-hati ö, tema ihi ninau. Ötörö föna ha. Ötörö föna ha mahemolu. Ötörö föna ha mahemolu na tuinami. Tenga da'ö aman wa möi ia ba ni'asu tara andre, obözi niha. Apa mibözi ndra'o me ingati, ingati ndra'o, ingati ndra'o da'a. Haba mibözi ndra'odo. Eto bukti. Eto bukti. Mifahödo si yaŵa khö nama, tou khö nama Desti. Mifahö ndra'o tou khö nama Desti. Lö baga da'ö, ira matua gi da'a, ato ami mege yaŵa. Mifahö ndra'o. Ba da fahögu tebai mitörö gi tou. Khöma bakha ha göi. Khöma bakha Dinas Pendidikan, khöma gi bakha PU da. Afatö ondragu falazi efön. Afatö gasondragu mibe'e. Ami Zaro tidak pernah menyatakan seperti itu. Ami Zaro baik orangnya. Tapi ami mibözi ndra'o. Sofu khö nama Jordan. Haniha nama Sifani? Sofu khö nama Jordan. Dua kali ufili nama Jordan sebagai DPRD Nias Utara. Ya'ami mibözi ndra'o tanpa salah. Lö gi salah-salahku, mibözi ndra'o. Aduh. Tidak boleh seperti itu, kawan. Kita aman sebenarnya. Tapi eto bukti. Eto bukti. Eto bukti lagu. Mifahö ndra'o ba na tuinami. Ba baloi. Anggota PP gi ndra'odo. Ara gi ndra'o ba Medan ndra'odo andre sekitar 20 fakhe ndra'o Medan. Tenga gi sawi umur ndra'odo sa. Ladi hubungan politik aku tenga masalah gahisi, enggak ada hubungan sa. Böi mifahö ndra'odo bale. Eto gahegu i asawi towahagu mibe'e afatö sitangoragu, aduh. Nggak boleh seperti itu bale. Ya, Ama Henwi. Eto gahegu Ama Helmi. Ya'ugö andre ono fene'ögu. Böi lau da'ö. Na isi möna amanda kami ibunu ita imatu. Lö sa salagu göi. Padahal sebenarnya ya'o mege mendukung aman. Mitarai ndra'o ba khö Nama Bobi, misifa. Ah, ba Ganiman Zega, Ganiman Zega ya'o. Tuagu nai da'ö. Isifa ndra'o begini begitu. Na so Nama Zua na, Nama Jordan na mege. Tenga mane da'ö lagumi ya'ami ae. Ini bukti. Bukti nyata ini. Bokai ba wahöröu bakha. Tondro, omi fahö ndra'o imatu. Migini ndra'o to afatö koloso ndragu. Koloso ndragu afatö mibe'e. Omasi ami möna tapi permen ami kasar. Kasar pun. Ya, ya, koloso ndragu. Afatö. Lö apa da'ö sa, lö pernah uŵa'ö mania ugati da'ö, ugati. Ba isa ba tola fumfane hotra sa, mato. Omi fate kros, misisifa mege. Bato mi. Fao yane mege bakha, so Yunus Gea mege. Yuniman kakegu, ga'oto lau nama Jordan. Misisifa oragu to. Lö baga, Ama Jordan tidak pernah mengajarkan seperti itu. Saya aman sebenarnya, aman. Sofu nama Jordan ndra'odo. Sofu nama Jordan haniha nama sifania. Ama mibözi ndra'odo ima. Ifafatö ndragu, ifagölö toa fandra. Ira ama Destia ami. Ah, lö baga zi mane da'ö ke depan. Ba na mitörö föna da'a sa he. Ama Sifani da'a. Ötörö föna da'a ma he mo bunuo. Khöma pertanian, khöma APU da'a. Kriminal zi mane da'a, lö baga seperti. Ada politik da'a khömi, mibunu niha. Mifaso niha ba, aeto gahegu mibe'e. Ae nono benego na maleni megena, ba ilo mofanö. Afu-afunia labunu do, aefa labözi do, ilo mofanö icabu de, ah, nggak bagus seperti. Saya aman sebenarnya. Tapi carami lö baga, kawan. Lö wa si mabudo ndra'odo. Urugi ha tanpa kros. Mofanö ho, na ia ho ndragu föna. Bukti. Ho ndragu fake kros. Ho fatö mibe'e wa ho bösi ya'o. Ba mifaö ndraono sana tuinam. Mifaö ndraono sa. Ba tamaikö mahemolu, tamaikö mahemolu na tuinam. Esa Ama Helmi Sanobuhö. Ama Sifani dagi Lowalangi Yesu ha. Muhobu hana ba kugu togu na. Lö laku khögu khösa. Pemuda Pancasila Amplas da. Omasi'ö ina. Amplas da. Amplas da ba Medan da ba Tusoyo. Mibözi niha tagu, aila manö da. Lö na isimöna ami mibözi ita. Padahal ya'o dukungan ndra'o khö ami zaro ndra'o, börö ndra'aga nama Jordan. So lau nama Jordan mege ga'oto na'i ba foya bözi ya. Nah itu, ini buktinya, buktinya ini. Fahagu mifahö. Mifahö waha. Ya.